nami. Boi parbagaon ho mula ulaon i, boi parbagaon ho tu paradaton i. Ala ni lagumi, ala ni basami, didok ma ho inang parumaen na burju. Sai sahat ma na di rohanta i, sai sahat ma sude sangkapta i. Asa singkop sude, asa singkop sude, boi taruli parsaripeon i. Tung so hea martangan pudi ho, tung so hea nda pailahon ho. Ala ni burjumi, ala ni burjumi, mansai sonang roha ni dainang i. Angka boru nami dohot angka na marholong ni roha di hami, baen ma panongnongmuna i. Amang nami. Sabe manorgo. Ambil. Ya. Oke. Oke. Jadi mauliate ma di punguanta Toga Manurung na adong di huta on. Ai di roha nami, tung pe dipasahat hamu angka songon ganti ni sinuanta. Molo hami na mandapothon hamu, i ma ulaonta na marlas ni roha, na marlas ni roha. Ito, songon na binotomi, toho di boru marompu nami. Alai toho do pasahatonku ito do baen. Tu na patut do tanda-tandamu i ma nuaeng i, boru nami. Laho na marsiganjang, goba, dohonon, pasahat. Jadi pos ma ito. Ulos on, unang bereng hamu di daina. Pake hamu ma on, tu na denggan. Molo tiap ulaonmu, ulaonta, i do pasahaton ni pake. Ate do. Jadi, hamu laengku. Molo bereng hamu dari on, ulang pake sian. Alai sonari, duit terserah tu i. Ya, sehat, sehat. Baca sinae, baca naik kota. Kenapa? Nang saling sama betul. Ini parbue. Parbue, parbue. Ite, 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 ite. Ite. Kurang, kurang. Baik, baik. Kurang. Baik, oh. Kurang, kurang. Rokok kata, di rokok di bawah, baru, baru. Ini rokok. Mana kamu? Ite, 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 ite. Sitorop rambu. Bintang nai ma tong Tuhanta Debata, las ma dagingmu marhite ulos on, ganjang ma tong umurmu jala sitorop pinompa. Sasahat ma tong, sahat ma tong ito-ito roham, toho ma didok panggabean. Pasahat hami ma ulos on nang tu hamu pamoruon nami, sahat ma hita tu panggabean, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ulos on. Ia, di raja nami. Dalam. Ya. Unang marga ni ulos on tong bereng hamu. Ia, di raja nami. Ida hamu. Sahat ma na solu, sahat ma tong tu bontean. Sahat ma na ulos nami, ulos on tu hamu. Sahat ma na tong tu bontean. Mangaradian ma, amasa. Songon aha na mandok. Andor halumpang ma tong patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nang songon i ma tong sude angka amangborungku. Pangiri-ngiri pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ma tu solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu raja nami. Jadi i do raja nami, na pos do roha nami, dung siluan on dipasahat. Pajonok bangunan tulang, saya bikin sound. Rumah tahu gitu, siapa namanya, tua, ya kan? Ingat nggak? Lupa kembali, ya. Ya, ya. Dan semoga diperlihatkan oleh Tuhan. Dan juga diperlihatkan oleh dari bangsa ini, ya. Nah, ada orang Batak. Nah, ini masa depan. Kalau mau bersyukur, jalo parsudian do tong hami sian raja ni boru. Raja ni boru. Ampehon nai ma tong ulos songon singkat na hujalo hami amangboru. Dison huboan hami ma tong ulos na tapal, ulos na ganjang jala sitorop amangboru. Las ma tong dagingmu mamangkehon ina ni ari. Ganjang ma tong barita gabe, barita las ma sude nami. Marboru sahat tu na saur matua. Marladat tu hulahulamu, i ma pamoruon nami Marpaung. Gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumu, jongjong do hami dison tulangmu marga Panjaitan. Di ho bere, ya. Jadi di na mangulahon parsaripeon on, ingkon dos do. Unang adong contohna muluk di beberekkon, gabe songon na mandao. Ingkon baenonmu do songon sipalas roha, sipalangkok, asa dos rohamu tu dolok tu toruan mangalului angka baganan on. Songon nidok ni situatua, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir tondimu di na mangulahon adat i, sai ditambai Debata ma di hamu pasupasuna tu joloan ni ari on. Asa miring-miring ma tong gosta-gosta, hatop ma tong hamu na dua mangiring-iring. Jala huhut marompaompa. Asa tubuan lalang ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Situbuan anak ma hamu na dua, situbuan boru, donganmu ma i antong saur matua. pinomparmuna tu ari parsobu. Songon hata ni si Josua na mandok, molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I ma pahusorhusor hamu pahompunami di bagasan rohamuna na laho membentuk sada rumah tangga. Gabe raja nami. Bingkas ma i, ima na marhata panusunan hamu tu hulahula. Jadi dison dohonon nami ma, molo agi ma ulos. Molo ulos on ulos ni daging i do. Anggo na mangulosi tondimu Amanta Debata do. Jadi dohonon ma songon i, umpasa ni natuatua. Bintang ma antong na rumiris, torbuk ma sumorop. Maranak riris ma hamu antong, marboru antong torop donganmu ma saur matua. Gabe raja nami. Pinantikhon hujur ma antong i topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu bebere nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Gabe raja nami. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma annon ulos on tu hamuna. Saluhutna ma hita tu panggabean, saluhutna tu parhorasan. Ditambai dongan tulang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Dison lae nami dohot iboto nami, ro do hami sian hulahula naposo Simorangkir, Napitupulu, rambu ma i, ini saada ma i. Gabe raja bolon. Ro do hami hulahula naposo Simorangkir, ulos, ulos na ro. Tangiang nami ma on tu Tuhan, asa tutu gabe keluarga na berbahagia ma hamu. Keluarga sitiruon ma hamu, lae. Gabe raja nami. Songon i dohonon ni situatua dohonon nami, balintang ma pagabe, na balu saluan. Arimuna ma gabe, molo ma isi pangamunan. Gabe tutu. Asa bintang ma tutu na rumiris, on di masyarakat. Maranak ma hamu riris, marboru ma hamu torop. Sahat tu solu ma, sahat tu bontean. Sahat ma hita tutu sude tu Amanta Debata na martua. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma jo hata sian hami hulahula naposo Simorangkir. Las ina ma sian Sibolus. Manambai hata ni tulang i dohot dongan hulahula. Tambai hami saotik songon hata ni ulos na sipasahaton nami. Ulos ni ganjang, ulos ni torop rambu. Asi ma roha ni Tuhan. Ia mangganjangi umur di bebere nami dohot boru nami. Songon hata ni situatua. Ganjang na mual di bondar, tio di mual di sumur. Asi roha ni Amanta na martua Debata. Binebehon ma sitorop pinompar di bebere nami dohot boru nami on. Jala siganjang umur. Jadi songon i ma ulos sipasahaton nami, ulos palashon rohamuna ma i ate. Sahat ma solu, sahat ma bontean di Tigaras. Leleng ma hita mamonu, ojak tu panggabean, ojak ma tu parhorasan. Songon i ma sian hami hulahulamuna, hulahula naposo Simbolon, botima. tulangmuna. Marbaon simbot nami, berges ma sialang i. Na marbaon adat hamu, ima tu hula-hulamuna marbaon. Tu adat hamu. Son bere, tu guru, dibuat hami dison, tu ompungmu. Dibuat hami dison ulos ganjang rambu. Anggiat ma antong songon ganjang ni rambu ni ulos on, ganjang ni umurmuna tu joloan ni ari on. Jadi boruku, kalau udah nyampe nanti di Papua, tolonglah baradat, carilah di sana Marpaung. Karena sekarang udah resmi jadi boru Marpaung. Jadi boru Marpaung tadi diangkat dari Balasaribu sama Jakarta. Bagian Lumban Tami semua itu. Jangan ada itulah boru kami, enggak. Sama borunya kami sama kami. Dan jadi acara-acara i. Lama putu baradat. Asa tanda do anak ni raja. Oke. Jadi dison pasahaton nami ma ulos saganjang rambu. Asa sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos tu hamu. Sai sahat ma tu panggabean, sahat parhorasan. Di hamu parmusik nami. Baen hamu ma tu musik na so na. Jadi Horas, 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 horas. Oke, satu, dua, tiga. Terus, terus.